Enduro eða þolakstur er nýlegt sport á Íslandi sem æ fleiri stunda. Hvað þarf maður til að geta keppt í Enduro? Vera vitlaus. Aðalega það. Ef maður ekki betra þetta sem maður þá vorum maður að hafa lúkki í lagi. Ertu svona eins og tugþrjóta kappinn okkar? Já, þið sáu það, hann gat ekki neitt, ég gat heldur ekki neitt. Ertu ekkert að verða gamall fyrir þetta? Jú! Þú ert hundgamall, hvað ertu gamall? Fertur. Hvernig verður þau voru sjötur? Dauður og glæður. Það hefur potið. Þegar við ætlum að fylgjast með Valda, Pastrana, taka Fender Kiss. Jóhannes Sveinbjörnsson ungur ofurhugi úr Keflavík.